ngirire sobo nechikura tokoligia no bogambi tokolibwenseye na into totagete konyora enchera we katoliki enchera toko bamo nabantu bande negieseri totagete gosaba ekiana into twarule gieseri abosio gosaba notali boigo mbobe togokora togende amo totale enchera yemo buna bantabamo namba ibere igangwa akambu yamono sana asa abana baseito nyamira igabarayi baito ti gongo tebo bo waene iga maiso morole abarayi bande baseito mara babwata mangana mange mo maide tingo kwana mangana abo lakini aba muraba tolina barabu iga mwachorete ochakero mosene toyokongo mogeni omochumbo yora Patrick Osero aba muraba barano nyeno obiri okorubo basi na abande bonsi omoano mintoro chasi motuli orega omomuroyo kemosi oromo nyakero obwe kiama geito naende omonto onsirire mono sana esa mangana ya tokoro igonale ko basaba omwana minto isakatebe kornotu mogirango naba MCA bara bonsi Jeremio ngaro ninkoroche nabande tobwaterana iga nyamira tobeka abantu baitonsi yamo amangana yakore tuga yandi ebitina atali gotokonya tali amaya narana no yo kumenda iga omonyakerogo we kiama geto nyamira nabande no bara ba murevu nabara baito bonsi banyamira igomba anjete na indi gonta getobe yamo na inwe tobwaterana togenda busio okora mangana iyo boikatuanchane tolemereranie tokwane intutwe kasi intutweka na inu abantu baminto nko basaba inu nabantu baminto abantu abanda banene abamura abakona utangaza no bochoni bonde bakoletaga na omotagitego no mochumbo liolega omumuro liolega omumuro linje na mubwate chikurekera ariko likichikura bono chakire kongongora igakonda ama nero okoragira nababisa Montegerere mbatebiga abagusienga kia ikire bono toko na chekina abantu bali bagusia barayi batagetoka ende bosio amo togende na barabuo bali batagete batigareti kabana boyo mwangete beirego nabo motagete igo atigarana koragera very good finally no ndega na barayi base ito bagusi